mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre si tetap setia bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda. Ngataken bujur kita tetap man Tuhan sada kesempaten si mehuli, si banci sialoken guna banci radu ras kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Jadi, sope denga ipeseh kami renungen enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Bujur i bas keleng ras lias atendu, Tuhan. Seh kami enda paksana kami mempersiapken diri kami guna merenungken Kata Dibata i bas PA Mamre minggu enda. Ajari kami, Tuhan, gelah lit pengangkan kami kerna Kata Dibata i bas geluh kami enda. I bas Kristus enda pertoton ras pengarapen kami man bandu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda, lit enda dua si pemena emkapen Masmur 127 ayat 3 ras 4, enda iogeken kami lebe bagenda katana. Situhuna Tuhan kap si mereken anak-anak e. Pasu-pasu i bas Tuhan nari kap ia. Anak dilaki si ipupus tupung kalak nguda denga, bali kap e ras anak panah i bas tan si mbisa. Bage pe si peduaken Kata Dibata si menjadi renungenta, erpalasken Kitap Kuan-kuanen 17 ayat 6. Bagenda Kata Dibata. Orang tua gedang atena ngenen kempuna. Kemegahen anak-anak e mekap orang tuana. Cibarendam pengogenta, janah si menjadi tema minggu enda emkapen anak panah i bas tan si mbisa. Mejuah-juah ras salam sehat man bandu kam kerina Mamre. Adi kita ngerana soal anak, enda rusur kal sikataken i bas geluhta. Anak e mekap erta si mehergana kal i bas kita nggeluh i bas doni enda. Bahkan lit deba ngatakensa bahwa anak itu adalah anugerah terindah i bas Dibata nari. Artina, kita kerina sebagai orang tua, subuk Mamre, subuk Moria, bage pe kerina orang tua i bas doni enda, anak e seh kal ergana siakap i bas kegeluhenta. Janah pe perlu siinget, i bas kita ngertiken, ngataken ras nggejapken bahwa anak adalah anugerah terindah si ibereken Dibata, tentuna enda i bas sikap kegeluhenta sebagai orang tua, perlu kal rusur kita ipersingeti arah kebenaren Kata Dibata, gelah kita ngergaken ras bertanggung jawab terhadap anugerah yang Tuhan berikan terhadap kegeluhenta arah kehadiren anak si enggo ipelimiken Dibata man banta kerina. Jadi uga kita ngergaken ras ndalanken tanggung jawabta sebagai orang tua nandangi anak-anak si ibereken Tuhan man banta. Tentuna erlajar kita, diingatkan kembali kegeluhenta, erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamreta minggu enda. Si pemena, sinen erpalasken Masmur 127 ayat 3 seh 4. Sada hal si iungkapken pemasmur i jenda emkapen, iingetken man banta kerina bahwa Tuhan kap si mereken anak e man banta. Jadi adi e merupaken pemere Dibata man banta, sada hal si harus sirenungken bas geluhta. Uga kita ngergaken Dibata i bas kegeluhenta arah pemere si enggo sialoken bas Ia. E maka adi sinen i bas bahasa Indonesia lebih tajam ka ipersingeti emkapen bahwa anak itu adalah milik pusaka Allah. Si ianugerahkenNa, si iberekenNa man banta. Jadi tentuna i bas kita memahami si ikataken pemasmur i jenda. Anak-anak e emkapen pasu-pasu si ibereken Dibata man banta. Uga Ia mbereken pasu-pasuna i bas Ia mbereken anak. E sada dampar adi ngerana kita soal pasu-pasu. Jadi bukan berarti kalak si la lit denga pupusna la lit pasu-pasu, la ku je kita iarahken. tapi melihat apa yang sudah kita terima i bas kegeluhenta, enda me kita ngerana erpalasken Kitab Masmur enda. Jadi i bas kita mengingat, menghargai bahwa Dibata si mereken anak e, berarti enda menyangkut ku bas kepemiliken Dibata, si ipercayaken Dibata kita sebagai orang tua, guna merawat, menjaga, mengarahkan, mendidik milik Allah itu, agar milik Allah itu tetap mengenal sang pemilik itu sendiri, emkapen Dibata, arah kehadiren orang tua. Jadi bicara kai pe ninta uga hebatna anak e si bentuk, si aturken, bage pe si bimbing, tapi ingat, e tetap menekanken man banta, Dibata empuna anak e. Gelah ula kari siakap bahwa apa yang kita lakukan itu adalah milik kita seutuhnya. Tapi geluhta enda, anak-anakta kerina adalah anugerah Tuhan bagi kita. Jadi i jenda uga kita ngergaken, uga kita memaknai ras menghargai anugerah Tuhan e, sada hal lebe si perlu ka si inget i bas dirinta, kita orang tua enda adalah sebagai busur. Artina, busur si imaksudken i jenda emkapen sarana si ipakeken Dibata, gelahna anak panah e si kin adalah milik Allah itu ditentukan oleh busur itu ku ja ate ia iarahken. Tapi ingat, walaupun kita adalah sebagai sarana mengarahken kegeluhen sang anak, tapi itu tetap Allah yang berkehendak. Kita sarana yang Tuhan pake, uga makana kita sebagai orang tua, banci enda ipakeken Dibata kegeluhenta mengarahken anak panah e gelah tepat sasaran. Janah anak panah enda tetap berasal dari kendali tan si mbisa, e me Dibata. Kita sebagai sarana, tapi si mengendaliken kegeluhenta tetap Dibata. Jadi tentuna enda, anak panah e seh ku sasaran, seh ku tujun, sangat menentukan sekali uga tan si mbisa e mengarahkensa. Jadi kita pe sebagai orang tua ula si gegehi kal alu kemampuanta, tapi kita pe dikendalikan oleh Tuhan lako banci mengarahken anak panah e gelah seh ku bas sasaran bagi si iarapken sang pemilik kegeluhen, e me kap Dibata. Jadi Mamre kerina, i japa pe kam ringan, gua pe situasita genduari, arah kata Dibata enda, kita harus mengerti dan memahami kita sebagai sarana. Kita sebagai orang tua jadi busur guna banci mengarahken anak panah e. Tapi mbelin i je campur tan Dibata sebagai pemilik kegeluhenta seutuhna, guna banci njadiken ras pe mengarahken anak panah e tepat ku bas sasaran bagi si iarapken Dibata. Jadi bukan berarti kita orang tua enda, ya, kita enda sebagai alat, pasrah dan begitu-begitu saja. Bagi kata kami pertama ndai, kita harus mengerti bahwa anak itu adalah pemere Dibata. Kita sebagai orang tua, wakil si ibereken Tuhan guna ngajari, mbabai, bimbing anak-anak e, gelah payo perdalinenna, payo tujuan hidupna, tandaina Dibata arah caranta mbereken bimbingen ras dukungen i bas ia nggeluh i bas doni enda. Bage ka pe si idah i jenda, adi sioge erpalasken kitab Kuan-kuanen 17 ayat 6. I jenda pe ituriken sada pedah, sada persinget si nuriken uga relasi Dibata enda nandangi orang tua ras anak-anak. I bas kitab Kuan-kuanen 17 ayat 6, enda nuriken kerna pedah. Pedah enda nuriken kerna relasi orang tua ras anak. Uga relasi orang tua ras anak, emkapen orang tua e sada kemegahen, kebanggaan kal akapna adi anak-anakna seh ku bas kempuna enda. Kerina enda encidahken, encerminken kegeluhen bagi si iarapken orang tua e. Jadi adi anakta seh ku kemputa bagi si iarapken kita ateta, tentuna lit usaha si harus silakoken. Lit tanggung jawab si harus sidalanken. Enda nuduhken bahwa relasi orang tua ku anak seh ku kempu. Tapi i bas kitab Masmur ndai, relasi Dibata ku orang tua seh ku anak. Jadi lebih menyebar ia. Adi sinen i bas Kuan-kuanen 17 menekanken kebahagiaan dan kemalemen ate e sebagai mahkota bagi orang tua untuk melihat keberhasilan anak seh ku kempuna. Kebanggaan anak-anak e adi orang tuana ncidahken tanggung jawab e, ernanam akap anak e kehadiren orang tuana. Enda i bas kitab Kuan-kuanen 17 ayat 6. Tapi adi sikaitken antara Masmur 127 ras Kuan-kuanen 17, teridah i jenda. Sebagai orang tua saja kita bangga kal kita ngenen keberhasilen anak-anakta seh ku kemputa, apalagi Dibata. Bangga Dibata e ngenen uga orang tua bertanggung jawab nehken tanggung jawabna, mpetandaken Dibata e ku bas kegeluhen anak-anakna. Seh maka anak-anakna e kerina teridah erkemalangen man Dibata bage pe erkeleng ate man orang tua. Tentuna enda sada relasi si la banci putus, sada relasi si tetap berkesinambungen enda harus idalanken ras iterusken i bas sada keluarga. E maka arah bahan PA Mamre minggu enda, tentuna siidah i bas bahan diskusinta, amin pe i bas PA Mamre enda situhuna kita PA gabungen, baik ras Moria, Permata bage pe Mamre. Tapi mungkin i bas sada-sada ingan la silakoken secara gabungen, paling tidak i bas kita ngikuti PA Mamre enda, siingetlah tanggung jawabta. Siingetlah uga enda harus kita ada dan peduli terhadap anak-anakta kerina sebagai pemere Dibata man banta. E maka untuk diskusita i bas minggu enda iogeken kami. Si pemena, orang tua nuriken bentuk dukungen si uga nge si enggo iberekenna man anak-anak. Anak-anak nuriken bentuk dukungen si uga ka nge ialokenna arah orang tuana nari. Endam ia hubungan timbal balik. Adi enggo sisehken tanggung jawabta, tentu sieteh kai dukungen si enggo sibereken man anak-anakta. Ras anak-anakta e pe si enggo ngaloken tanggung jawab si ibereken man bana, tentu tehna kai si enggo pernah alokenna bas kita nari. Jadi enda banci jadi sada hal si banci saling sharing kita i bas PA Mamre enda. Intina penungkunen nomor sada enda, ketika kita sudah melakukan satu hal, pasti kita sadar dan tahu apa yang kita lakukan. Dan orang yang menerima apa yang kita perbuat pasti merasakan tehna kai si enggo pernah ialokenna bas kita nari. Kepedulienta, dukungenta, pendampingenta man anak-anakta. Si peduaken, anak-anak nuriken bentuk kemegahen nandangi orang tuana. Engkai maka selaku anak megah, bangga ia man orang tuana? Tentu erkite-kiteken ernanam akapna kita i je. Bage pe selanjutna, janah kai-kai saja perbahanen selaku anak si enggo erbahanca megah, bangga iakap orang tuana. Sada lebe, adi enggo sididik ia, siarahken, sipetandaken Dibata i bas kegeluhenna, pasti la banci lang arah sikap kegeluhen anak e banci membanggaken kita orang tua. Bukan mesti harus besar, sekecil apapun perbuatannya yang membanggakan kita, mengenal Tuhan di dalam hidupnya, pasti bangga kal kita sebagai orang tua. Jadi arah kata enda mengingatkan kita kerina sebagai orang tua, sebagai Mamre. I bas anak-anakta enda la gia mbelin kal si icidahkenna man banta. Sekecil apapun yang dia lakukan, menunjukkan sikap hormat kepada orang tua bage pe man Dibata, enggo malem kal ukurta. La ia terkontaminasi dengan hal-hal yang tidak baik, e pe malem dingen meriah ukurta. Melala si perlu situriken Mamre. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, marilah sigargari, sievaluasi, gelah rikutken kata Dibata enda. Peran serta orang tua mengarahken anak e la gegehta si pake, tapi kendaliken kerina ras ersukuten kita man Dibata guna mengarahken anak panah ndai i bas tan si mbisa. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kerina, Tuhan Dibata si masu-masu ras kita ertoto. Bujur ikataken kami i bas lias ras perkuah atendu, Tuhan. Pasu-pasu kal kata enda gelah erguna i bas kami makekenca. I bas Kristus kami erpengarapen man bandu. Amin.